Entonces, jilata nanaka, nayax uk arxayiriw juta, kunalaykutix aka comunidad khitinakatix irxayktxa ukanakaruxa, sistwa yanapt'apxita aka puente chiqpach jikiptañatak, jilata. Walik, jilata Artemio, kunatixa aka puente yas qawqhapachasa jan sumpacha lurasiwayki, gobierno uksankirinakax jutapxiti uñjt'iri, jilata Artemio. Walikiw, jila. A ver, chiqpach llakisiñawa. Kunalaykutixa aka ña 50 maraw. Naya anchita, mira, 82 maranixtu, o sea, 82 mayan parmas, o 72 años, ¿no? Ya. Alluka maranixtu. 82 mara. Ya, entonces, uka marat anchitkamaxa, nayax jisk'atpach uka puentenax t'aqhisipuntu, ¿no? Ya está, tayka lado, awki lado, hasta tiyunukimpis yaqhip ratu viajirit, hasta uka puenten jalluntxixa, ya está, ukham t'aqhisiñarukipini puripxiritxa, ¿no? Entonces, gobierno taypintxa aka 25 maraw anchita mä proyecto lurasi, ¿no? Asfalto de camino Viacha Charaña, alluka mä proyecto, jach'a proyecto utji. Alluka proyecto janirakikiw anchitkama kunas luraskiti, janiw ni nayrarusa ni qhiparus sartkiti, ¿no? Entonces, aka maraxa, 2025-xa, mä jisk'a asfalto lurasi de 9 kilómetros, ¿no? Mä 9 kilómetros, Calacoto, Puente Concordia, Calacoto, jalluka 9 kilómetros lurataki ukaxa, hasta Corocoro, Campero, jalluka taypina, ¿no? Entonces, cha, gobiernonaka jani amtaskitix, ¿no? Anchita gobernador Santos Quispe, jallukax mä juk'ita sicha mä uka thakhinak lurawayi. Entonces, cha compromisonaka waljapi, gobiernonaka sapxipi, nayaw mantax, naya jaqunt'apxit, nayaw lura aka puente jikirañäniw, hasta jumanakampiw aka puente irnaqañän, uka promesas, compromisonakax utjipi, pero chiqpach luräwinxa, jani utjkitix, jani phuqaskitix, ¿no? Entonces, inas yaqhip urasan amuyapxarakta, ¿no? Dirigentenaka inas fallapxarakchi, ¿no? Porque yaqhip irnaqirinakax ya está autoridad sutist'asipxi, ya está, janiki kuns markataki jikxatkaparakitix, janiki kuns lurapkarakitix, ¿no? Entonces, jilatanakax, kullakanakas kharin qamapxi, janikiraki kuns arsupkitix, ya está. Kunaratutix ya está t'aqhisiñar puripkixa, ukharatuki hasta aka puente kunapachkamarak jan jikirtkan, aka puente kunapachkamarak jan luraskan, allukham arunakas utjix, ¿no? Entonces, nanakaxa chiqpacha, nar wakt'ituwa jichhaxa jiliri mallku irptiri de la comunidad Pasa allukhama. Entonces, uka taypitwa nax sista, a ver, kunat purri hasta akham awkixarakcha, aka puentes lurawayaxay, jilanakamp, kullakanakamp, chiqpach, nietonakas, wawanakas jan t'aqhisipxañpataki, ¿no? Entonces, ukatwa nayax sista, a ver, aka comunidadanakarux, ¿no? A ver, comunidad Pasa arriba, desde sector Avaroa hasta Chulluncayani, prácticamente quisiera que nos ayuden en el proyecto con algún aporte, ya que nuestro puente se está construyendo no con el proyecto del gobierno, no con el proyecto del gobierno municipal, sino estamos con nuestro powita, nuestro powita, estamos comprando fierro, estamos comprando cemento y nosotros estamos aportando piedra y arena, el árido y más en la mano de obra, ¿no? Entonces, para ello hemos visto de que prácticamente muchos hermanos, hay muchas deficiencias, nos falta ya fierro, nos falta cemento, entonces queremos recurrir, por eso recurro yo a los hermanos de Cerquepalca, a los hermanos de Jiwakuri, a los hermanos de Bamburuta, Janq'u Challwa, Irpi Irpi, Japu Q'urawa, a ver, Pérez, Chulluncayani, a Sicupata, a Patatuqunta, decirme, porque ustedes van a pasar por ese puente, ellos van a pasar por ese puente, cada que viaja van a pasar, jallupacha, wañapacha, lo que sea, van a pasar. Entonces yo digo, ¿por qué no nos pueden ayudar por lo menos con una bolsa de cemento o un fierro o unos cuantos días de trabajo para poder lograr este objetivo? Este objetivo ha de quedar concretamente desde ahora para los nietos, porque estamos haciendo un puente que sí va a aguantar muchos años. Entonces, vamos a dar solución, ya no van a dormir seguramente en el río, como cuando llueve el coche se fanga y todas las abuelitas, los abuelitos tienen que trabajar, hasta los niños tenemos que ir a arrancar leña, paja, piedra para sacar el auto, ¿no? Ahora con este puente, los dos puentes, Puente Rosario, Puente Sopocachi, prácticamente vamos a liberarnos de eso, vamos a dejar de sufrir con eso. Entonces, la alcaldía también está poniendo su parte, con la retroexcavadora, la volqueta, diésel, algunos fierros también, cemento también nos está ayudando, no es que no, nos está ayudando también, pero yo recurro más a los usuarios, ¿no? También a los transportistas, transpacajes, minibuseros de pacajes y otros hermanos voluntarios. A ver, hay hermanos pudientes, hay hermanos que tienen alguna cosa en su casa, por lo menos pueden ayudarnos con algo de lo que tienen, de manera voluntaria y consciente, ¿no? Porque estamos dando una salvedad posible a este puente, hermano. No, askiwa kullakanan, sino ay ukhama. Chakanakaxa askiw lurt'aña, provincias, comunidadanakasan kunataxa, akham waña pachankasin, yasta, jallu pachanktan, yasta, Jallux wal purxatxa, ¿no? Y hasta ukatxa umaxa jawiranakan p'ullchix, janiw makiptañjamaxiti, provincias tuqinakacha, autonaka sarapki, ya sayantxapxi, jay ukanxa pasajeros, ya hasta markachirinaka ipxapxi, ya, kullaka Nancy. Y es importante también poder aportar, y lo decía bien el hermano, ¿no? Hay varias provincias aledañas al sector que pueden colaborar. No va a ser mucho, incluso, ¿no? Les está pidiendo que por favor también puedan aportar con el tema de la mano de obra, porque hoy en día sabemos cuánto está la mano de obra, sobrepasa los 200, 300 bolivianos jornales, ¿no? Entonces, de alguna manera se puede realizar el apoyo correspondiente. Y si usted tiene la posibilidad de poder aportar con dos bolsas de cemento, tres, ¿no? Porque también usted ha nacido ahí y tal vez ya vive en la ciudad. Es oportuno también apoyar a nuestros hermanos que continúan en las provincias, porque ese es un problema recurrente que se tiene en las diferentes provincias, hermano Freddy, el tema de la época de lluvias, el río acrecenta, afecta las cosechas, los sembradíos, incluso viviendas. Entonces, para eso también los hermanos están solicitando el apoyo, ¿no?, de los comunarios aledaños a que puedan ayudar y que se pueda construir este puente, porque no solamente va a ser en específico para este municipio o la comunidad, sino va a ser para todos, porque sí o sí van a utilizar esta vía importante, hermano Freddy. Askiwa, comunidadanakana, ¿no? Khitinakatix uka jak'ankapki, kawkikamaya, uka thakixa purchi, ¿no? Askiwa mä qawqha qullqisitu, ¿no? Transportista, jaypanakasa, ya, sistanwa mä aportjama apst'apxaspa, ¿no? Sí. Ya mä transportista sistanwa, mä sindicato taypitsa, mä bolsa de cemento, ¿no? Askiw, bienvenido sistanay, janich ukhama jilata Arsemio, ¿no? Kunatix jumanakaxay uka chakxa lurapchitax, chakxa material jay ukax munasix, askispay uka sindicato sarantapki jaypanakas, jilata Arsemio, juma jilir, may ukhama, ya hasta aka mä bolsa apanipti. Aski chuymampi katuqt'arakismani, ukhamakas. Ukhamaw jilata, ukhamaw jilata, chiqpachasa nanakax walk'uchisipxirista kunalaykutixa, jilatanaka kullakanaka jutapxaspa ukhama yanapt'äwimpixa, chiqpach nanakaxa nayraru sarantapxirista ukampixa, ¿no? Entonces, nayax sistu, ¿no? Janiw akaxa, aka puentex anchitaxa thakix sariwa qurpa, khaysa Chile markampi qurpaw sari, khaysa Perú markampixa qurpasirakikiw aka thakixa, ¿no? Entonces, uka puentenakaxa, uka pä puentexa, chiqpach aka jilanakatak, kullakanakatakix askipuniniwa. Entonces, naya ukatwa sañ munta, a ver, mayampi aka Radio San Gabriel, wayraru mistankipana, ukham Radio San Gabriel irnaqirinakar yuspagarkasasa, sañ munaraktpi, a ver, hermanos residentes, hijos, nietos, bisnietos, jumanaka aka puenten jichhürut aksarux sartxapxäta, entonces jumanakaxa chuyma phuqatamp ast yanapt'anipxita, yanapt'apxita, aka puente suma jikirxañataki, kunalaykutixa aka puentexa chiqpacha markatakiniya, hasta qhawqha maray ukan utjaskchini, naya chhaqhawixa, jumanakasa akan sarnaqasipkäta, ukatwa jilanak, kullakanak, jumanakaxa chiqpach jawst'atapta, a ver, yanapt'apxita, ya está. Anchitaxa kimsa kaypachaxa Rosario puentex ch'akt'atäxiwa, ya está, ya sartxiwa. Khaysa Sopocachi markanxa, ya está, uraqis p'insutäxarakiw, ya está, kayunak ch'akt'añpatakix, qalasa, ch'allasa, qalas, cementos, fierros irnuqatarakiw, ya está, ya, aka semana, Rosario pä markanxa, aka semanaw, ya está, terraplano ukax luratäxani. Entonces, jutir semanaxa inas, ya está, autompi makatañaxachini, ya, kunalaykutix, ya está, lurt'atax. Inaugurxapxatay. Inaugurxañäni jichha. Entonces, ukatakiw nayax sapxsma, kuna askinakas faltaskakiw, faltaskakiw, fierritonakas kuna, cementos faltaskakiw, kuna albañilanakas qullqisitu irnaqt'añaka chaninak irkatañatakixa, faltaskakiw, ukat nax sistxa, a ver, hermanos residentes, hermanos pacajeños, hermanos calacoteños, hermanos de la comunidad Pasa, Pasa arriba, Pasa abajo, hermanos de Irpi Irpi, Taracollo, Junuta, Collana B, jumanakaru satapta, a ver, hasta Copacati, Siqui, jumanakaru sapxsma, a ver, walja comunidadakichinxay, entonces jumanakaru sapxsma. Yanapt'apxita aka puente suma jikirxañataki, kunalaykutikixa jumanakatakikiniw, janiw nayatakikaniti, jan ukax jumanakaw aka puentenxa, k'añaskunakapampixa, uksaru, uksaru, jumanakaxa sarxapxäta, ukampi, uka puente jikiramxañänixa, jan llakimpiw utarus purxapxäta, ukatwa nax sapxä, yanapt'apxit anchita urasana, jilanak kullakanak. Ukatwa sapxsma, a ver, akhama jach'a aruntäwimpi jumanakaru, Dios aski aypus jumanakaru churapxätam, Dios Tatitus jumanakaru khuyapayapxarakitma, yanapt'apxita aka puente lurañataki. Entonces, jilata, nayax sistwa de que jumanak taypitwa, jumanaka Radio San Gabriel akham wayraru mistankipan, jumanaka chiqpacha jisk'a markanakarus, jach'a markanakarus, jan purit markanakarus, hasta aka Radio San Gabriel uka wayrampixa jumanakax puripta, ukatwa nayaxa sista jumanakataxa yuspa sinti yuspagarapxsma akhama mä pacha nayaru churapxista, markaru ayxat'añataki, jilata kullaka. Walik, walik jilata Arsemio, yuspart'atatawa purt'anitamat, akxarun purt'anikita, ¿no? Chhaqasitat. Waliki. Walikiw jilata, nayaxa jumanakaru sinti yuspagarapxsma, kunalaykutixa, a ver, aka provincia Pacajes, Aroma, Omasuyos, Ingavi, Los Andes, Muñecas, 20 provincia pacharu, ¿no? Sapxaraksma, mä markanx chiqpach sartañ muntanxa, jiwasan lurawisampiw sartañatan, ¿no? Nayra achachilanakaxa, thakxa jupanakaw lurapxatayna, ¿no? Nayax jakkasaxa lurawayaraktwa, thakhinak askichawita, puentenak ukham lurawayaraktwa, naysa mä irnaqawi uthana kaysa gobierno tuqita mä, kamsañasa ukaxa, mä impuestojam pagasiña, janiw tractoranakas utjkantix, ¿no? Entonces, thakhinaka achachilanakan luratay, jichhürkamas thakhiski, ¿no? Uka umanaka, chiqpach uka puentecitonaka qullqisitukipirakïnwa, entonces, ya está lurt'atawa, ya está jikirañjama, ya está aka, ña sapxsma, pä semanat jumanaka inas aka puente chilqatxapchita, ukat ukhama, ¿no? Radio San Gabriel nanakaru simplemente yanapt'apxitu, nayrir semanas arxarawiraktwa, entonces jichhür domingo aka 28 na mä reunión lurarakiwa comunarionakampi, kaysa Rosario markana, askinakat arxart'añataki, markaru, markachirinakampi parlakiptañataki, kunjams chiqpach yanapt'asiñäni, ukham sas jilata kullaka. Kunapacharus qallant'apxat uka tantachäwi? Uka tantachäwixa ña 9 chikatani urasaruwa, arumintpachax qallant'apxaxa, entonces walja puntonakaw utji, utjiwa punto puente, punto aporte, punto participación 23 de junio, utjarakiwa punto INRA, utjarakiwa yaqha punto sañäni, punto educación, punto salud, utjarakiwa punto transporte, punto pasaje, punto alimentación, porque aka maraxa sinti jan walirupiniw purxtana, ¿no? Está por falta de diésel, diésel faltatatxa, hasta filanak autonakas lurasik payuru, kimsuru ikisipki, ¿no? Arrozas, azúcares, fideos, walpunrak irxatawixi. Chaxa patapan pankir uywitanakapax janirakiw chanits hasta irxatapkiti. Cha irxatapch ukasa, uka alakipanakax jutapxi, hasta nanakaru janixa sum uñt'apkaraksti, ukat nanakarax sallqanuqapxarakitu, ¿no? Hasta ukhamakischixa, kun wakamax, turumax tixi, uwijamax tixikichixa, sasin, hasta nanakarux munañapampiw apaqapxarakit kuna uywanaks, nanakax necesidad laykuxa, ya chiqpach aljasxapxaraktu, porque arrocitoxa faltchix, aceititoxa faltchix, ¿no te parece? Entonces, ukanak faltatax, ya hasta janikixa, ya hasta wawanakas jichhunchatanakipï mä juk'ita ch'uñumpi, fideompi, arrozampi manq'iri, ¿no? Entonces, ya hasta jani, nanaka nayra janikixa, ch'uñu, ya hasta ch'uqi, ya hasta awas jampi, pitu jampi, ya hasta tunqu jampi, all ukham sarnaqatan. Cha wawanaka ukham ya hasta janikiw, entonces, arrocitos munañjamakixa, azucaritas munañjamakixa, aceititos munañjamakixa, kuna chocolates ya hasta munañjamakixi, ¿no? Entonces, jichhürunxa uka jan waliwara purt'an precionaka sintipuni irxati, ya hasta, aka markan no sé kunjama jakasipkchi, pata pampanxa chiqpach wali sinti llakinwa sarnaqapta. Cha marax mä juk'ita juyp'iw nanakaru mä juk'ita chikutjapxarakitu, ¿no? Entonces, janikiw juyras sum utjkiti, cebadas janikiw sum jilkiti, entonces, uywanaka mä juk'it t'ukhartatakirakiwa, ya hasta chanipas janikiw mayisiñjamäkarakiti, ya hasta alinanakas ña sapsum, ña sismawa sallqhir jutapxarakitu, all ukanaka, entonces, janikiw qullqisitu kunatakixisa, ya hasta mä wakit aljasta, mä waranqar aljasta, ya hasta arrozax 400, 500, 600 boliviana cuestxaraki, ya hasta mä wakampi, mä quintal arrozamp turksna, jall ukham lantikixi, ¿no? Entonces, janjamakiw ya hasta aka vidax, no sé, kunarupini purxchinani, inasa aka nayra cha qhipa gobierno mantchin, inasa solución kan nanakataki amuyaptwa de que janjamakiw kuna solucionas utjkaniti, kunalaykutix Qullasuyu-pach markaw afectata, entonces, uka taypin janjamakiw kunas solucionas utjkaniti, inasa aka phisqa mararu, inas ukhamar sayt'atächini, pero askinaka, uka manq'añ cosasanakaxa, janiwa iraqtkaniti, janiw kunapachasi iraqtkaniti, kunalaykutixa hasta dólares sarxataspan, iraqaspan, janiw manq'añ, porque janiw anchitkam, kunata pandemia sawiktanxa 2019 manq'añanakax irxatawixa, anchitkam janiw kunas iraqtkiti, antisas k'utam urut, urut karamarwa, ya, chas isinakas ya está, janjamaki ya está. Isis turkasitaxanti kun, isinaks kun rimintas chinani, kun zapatonaks. Jiwaskam lurasxañasa. Jiwaskam lurasxañani. All ukakipiniw sartataxani, kunalaykutix sinti llakisiña, naru como, naru anchitax dirigentejamaxa, mä jan wali marapiniw wakt'itu, ¿no? Mara de, o sea, años de bloqueo, años de huelga, años de paro, compra de diésel, o sea, un mal año donde prácticamente se ha andado en puro proselitismos, cambio de gobierno, oficinas tanto UPRE, Fondo Indígena, Fondo de Desarrollo cerrado, no se puede conseguir proyectos de ningún lado, ¿no? Entonces, prácticamente a mí como dirigente me ha tocado el peor año de los años, no se puede hacer absolutamente nada. Los ofrecimientos quedan simplemente en ofrecimientos. Entonces, nosotros decimos a muchos hermanos de que hagamos algo, luchemos algo, hagamos nuestro esfuerzo, pero para nuestro bien. Busquemos el desarrollo de nuestras provincias, en unidad, con el apoyo de todos, vamos a lograr, hermano. Walik, jallallakipan jilata. Jallalla jilata, walik. Yuspagarsma, sintipin yuspagarsma. Walik, walik jilata. Jumar kullaka, sintipin yuspagarsma. Walik, jay ukhamata jilata Arsemio Tancara, jay jupampiwa aruskipt'awarakta.